Hola a todos. ¿Alguna vez has estado en una situación súper incómoda donde tu estómago decide dar un concierto? Ya sabes, estás en medio de un examen o en una reunión importante y tu vientre empieza a sonar como si tuvieras una orquesta completa ahí dentro. No te preocupes, hoy vamos a descubrir por qué pasa esto. Estos ruidos tienen un nombre bastante peculiar. Se llaman borborigmos. Suena gracioso, ¿verdad? Pero son completamente normales y son producidos por el movimiento de gases y líquidos en nuestro sistema digestivo. Pero, ¿por qué ocurren? Verás, nuestro sistema digestivo es como una fábrica que nunca para. Incluso cuando no hay comida, nuestros intestinos siguen moviéndose para mantenerse limpios. Los científicos llaman a esto movilidad gastrointestinal. Es como si nuestro intestino hiciera ejercicio por su cuenta. Y aquí viene lo interesante. No solo pasa cuando tienes hambre. Es cierto que los ruidos pueden ser más notorios con el estómago vacío, pero en realidad pueden ocurrir en cualquier momento. ¿Por qué los escuchamos más cuando no hemos comido? Simple. Porque no hay alimentos que amortigüen el sonido. La buena noticia es que es completamente normal. Todos, absolutamente todos, tenemos estos ruidos. Solo deberías preocuparte si vienen acompañados de dolor, diarrea o hinchazón que no desaparece. ¿Y se puede hacer algo para reducirlos? Claro que sí. Aquí van algunos consejos prácticos. Come más despacio para no tragar tanto aire. Evita las bebidas con gas. Mantén una dieta equilibrada y haz ejercicio regularmente. Y aquí va un dato curioso que te va a encantar. Los médicos usan estos ruidos como herramienta de diagnóstico. De hecho, cuando escuchan tu abdomen con el estetoscopio, la ausencia de borborigmos podría indicar que algo no está funcionando correctamente. Antes de despedirnos, recuerda que tu cuerpo es una máquina increíble y estos sonidos son parte de su funcionamiento normal. No hay por qué avergonzarse. Si te ha gustado este video y quieres seguir aprendiendo curiosidades sobre tu cuerpo, no olvides darle like y suscribirte a Conciencia Curiosa. Activa la campanita para no perderte ningún video. Nos vemos en la próxima.